Iskreno. U kakavi, koji iz mojih ovih turskih serija, prelijepo, no, da ga jebem po ceo dan. Mua. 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 I ti bi, znam ja da bi ti onako jako. Mua. Jebe mi, ja tebe želim. Pozovimam u mlitu. Beautiful, beautiful, yeah. Sexy. Sexy. My sugar baby. Bata, pocepan mu jastuk, vidi bako, hoćeš ti da ga sašiš? Hoće. Hoće i popušiš i onda skipuje bata, mislim. Lepotica voda je jebem ja. Bako, nisam te dugo poljubio. Nisi, nije puj. Bako, nisam te dugo poljubio. Bako, da ideš, napori stolicu. Babo. Lijepa. Jeste. Bako, Onaj... Batice u šoku, brate. Jebote, kako bi te karala, bre. Sedi lepo lezi, bre, da te karam, bre. Izvini. Baci to. To govno iz ruku. Ne može. Baci bre to. Baci to. Da te karam, bre. Što bata umra, brate. Kakav si meden. Vlaška magija. A ne, što nisu vidjeli to, brate. Jebo se da. Vrati se mali. Djeha. Seksi. Seksi, jako seksi. Seksi. Jel bi ti malo, a? Jel bi ti malo? Seksi. Loud, seksi. Seksi. Hello. When you drink water, you sex. Salam. Sexy. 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 Bati se svidjelo, brate. Ne, bati se Ne svidjelo. uživam Sexy. Moja baka malo luda. Wow. Kaži? Babuška. Mafia boss, yeah. Sexy. Mafia boss. Delije. Evo. Partizan Ja, ili za tebe. Je. Mua. Šepaj, promaša. Šta ti daras? Dara. Sex, sugar baby. Yeah. Sugar baby, you want sugar baby? Okej. Yeah. Pokazuje da ti jedan kurac, Bože me oprostite, kakav lik. Mua. Ga babe. Lepi, ko unuci moji, samo da ne dođe deda da vas vidi, da vas pobije, ko što je moj unuk je pobio. Nemoj baba, bre. Yes. Matija, zdravo. Dobro večer. Dobro večer.
Evo ovako, ja vidim vama u očima da ste vi veoma dobra žena. I sad, čitajte mi u dlani. Sad će ti baci vlaška magija. Don't jump get it. Što se uvijek osjava, mače. Mua. Evo je za tebe. Ja bi, je. Šta bi to? Šta bi? Ja bi htjela. Šta bi to? Ja bi htjela, baš si onako lijep koji svi turski serija. Ovako. Bako? Hoću tebe. Ne. What the fuck are you doing? Wow, what the fuck is that? She's your grandmother. Sugar baby, sugar baby. She's my sugar grandma. Sugar mommy. Yeah, Grandma. sugar grandma. Grandma. That's why we... Sad, ga slušajte pesmu. Na šta liči, tu stao si Ivan Krmegija. Bog da potrkali sutra si jedan i osjećaj. Koji se smaj liči? Ajde, excuse me, Ej, kao nek, pisa nona me kavel. Yeah, listen. Što vas može navet? Dvaj. Što si sad šokirala? Da si baba. Tu sam baba. Baba vidi ista ko ti, iz mlađih dana. Oj, lijepa. Baš je lijepa. I tebi. Ej, evo. Ovo je isti lik. Isti bato od ono. Bako, ovo je prelepa, ko ti iz mlađih dana. Pa da, zato me i karaš. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo. Baka, jel tako? Da. I ja bih rekao. Don't get me any. Ova pesma. Poginovi. Baba, Partizan ili Zvezda? Ti si moja zvezda. Znači. Baba, jel ti želiš pivo? Baba! Daj pivo, daj. Baba, daj glavu! Stare babe, jebu se za džabe. Je. Je. Beautiful. Iskreno. Je. Okej, brate, ovo nisam očekivao. Bako, vidi grupicu. To su lijepi. Bakuta. Znaš kako zna da se ljubi, pogledaj ovo. A nije, to se našminka. Ne. Jo, vidi Bako, isto ima zube kao ti. Jest. Top, iskreno top. Baba vidi iste rukvice kao ti. Da. Prelepi, jebem, da. Jebem, sve jebem. Ne mogu, gotova reakcija. Baba, probudi se. Baba, da razbudim. Inekcija. Ja ti kažem, baba spava. Bako, vidi. Ko ti iz mlađih dana?
O, njam, njam. Vidio pučena žena. Mua. Dobri ste. A, jebika. Bako, vidi ko ti iz mlađih dana, samo je imala plavu kosu pre. Bako, budi se. U, lepa, lepa. Bako. Lepa, lepa, mua. Gledam te! Aaaaaa!